Hello guys. Appílopé kumpadung, silo Obonori atagolokké, ngolukké onathar mopun, Gobin Patri bílang ngo Dhakuakhana Mouka dolusopé gídung, bíkké leke nitom tomjon, leke gíjon ajon, ngolukké mopun, Mising réngam araso aipé jela jela oin nitom, anu nitom tomné, aipé tatpo taranpé ngoluk Mising réngamém lomgosudopé, Mising réngamém mépodopé, nitom tomné ngolukké Pulin Patri kaiké kumsopé gídung. Silo ajjoko ngonyi bím ekui kabok kangkí kumanamé, bojedin koila. Ngo bíng luto kai, Gobin kai, ngolukké Pulin Patri kai majjoko silo ríksugela doying oko luposukakui, émna ngo agomdém tolíkla. Bím ngo gíboto, bísin agomdém tolíkto kai gíkai émna, ngonyi silo gídung. Odokké supak ngolukké ruiso Pulin Patri kai bígom dung, odokké Gobin Patri kai bígom dung. Popé ngo oko légapé ngolu sob gíduji, Gobin Patri kai majjoko lupotoka émna ngo Gobin Patri kai kolopé kumpadung. Ngajok tatkíla. Sakai. Oko légapé ngonyi silo gíduna sopé. Ma sempurna ngola. Asina ngola. Ngoluk leke ajon. Mopun ajoném asina ngodakkung. Odokké Pulin bí bosera ami auna kouka, kouka ngolukké. Obo sunam bíro pidakan. Pidakan na. Kintu মোৰ সম্বন্ধটো হ'ল, ngok সম্বন্ধ dé bí ngo abuko. Bí ao. Bí aoko, kintu boyos dé sin bí ngom aipé amen koko. Bí ako pigela gayana pilung kuje kaya. নাই, cultureটো আমি ইয়াত প্ৰচাৰ পাবলৈ বহুত কষ্ট কৰিলো দেই। আচ্ছা, আচ্ছা। Ngo mitsém lugemang. Édémpé kostola, kostola. Silo, Pulin mé ríksutokuma. Mingmo koing kabektoma. Yo bí okol dungkan. Émpila Dilip Tayeng nom sobom tak. Kai ngom kapo boka koi. Asina ngonam sém ngom ajjok to ríksupo boi. Émna sob gípílíkto. Sém Mouka dolung sthan araso. Pulin Patri mé ríksutoku. বাস্তৱ সত্য দেই। হয়, হয়। Édémípé ngok ajon arumém gígobola lekkem ngolu appíngé group discussionত. Appíngé tolop olop gíla ganém légopé. Oi, isora lekkem gari nai, gura nai. Yowa, yowa, gordunga bíkolok dopé harmonium appak jo obom dungai. Édémpé dolu dolu gíla. Réngam réngam no gíla ngolu nitom ko mola asina ngodungai. Taniyém aipé médungai. এনেকুৱাখন জগতখন আমি সৃষ্টিৰ বিনিময়ত Pulin mé asina ngola sob gípílíktongo. Dei. Odokké Pulin bí aila dunai mane tatkíla. Pulin bí aila duna pida, ampi babaji émpé muno, namur gogol dudak puno. Pulin kai bí namur gogol dung émna ngolukké Gobin Patri kai bí ludung. Kapila namur gogol dun ajjoko. Rabindranath Tagore bí biswokobi. Kintu bí boihang kamalai septoman. Odo অন্তৰালত বহুত কথা আছে। Odok légapé ngosin médír sém namuré hokki udai nala dung. Namur dém édémpil sém ma letak émna ngo lukap gímang. Kintu সময়ে কোলা নাই, কাৰণ ভাৱনাৰ অন্ত নাই। গতিকে বহুত কথা চিন্তা কৰি পেলাই ngo dém namur dém dikoi arai kabo hong agé mébegai hutokuma. Agé sin kijutokuma émdak réngama. Gobin bí ako selu palu nammé odo ngokkudí unmana ete daune kartum awom pita. Bí ako edéna narang au bí aipé dulunam sesta auk dunana. Tupkuté ako talete bíkké tikoni do ame rukut dola ame morong den no gor yakkunam bil duji. Ebi bí tupi dém gorom dagom mémang. Aro, Gobin kai, Gobin kai agom da aro. Gorom dagom tupi dém mémang da. Na, je dugun dopak gedang na. Odokké ngo kailo gorom din no gémang. Odokké ngo বাস্তৱ সত্যতাটোৰ ৰূপটো সমাজে গম পায়, এনেও গম পায়। Aduh, vaksin pucuk lai kabi pai. Ada pucuk lai subi. Geru bomru sula Rabon kémpé daglen ne mango. Bastap cherang ko dudak. Tani lokko na. Odokké Pulin kémpiné ame auna tani ko. Hilpi émna mun lokkon. Boyokor onupate Pradip Gam bulu, Surjo Sinte bulu, ngoluk babu ko omanu. এই মানুহবিলাকৰ তথ্যত no চিন্তা কৰি চাওক, ngoluk kapila omo betola lekop gídagan lambo. asinangé ola, aipé méla. Édémpiné ajon arumé, kérai alumé. Eikarone supak ngo Pulin Patirok koisung, namur gogola, yono Bhismarupi hoi. Sémpé oinno duyo bongka. Namur dém sépak suto bongka. Namur dém sépak suto. বিশ্বকবি রবীন্দ্রনাথ ঠাকুৰৰ Bhismarupi টকা নাই নে পইচা নাই? No, Bhismarupi কিয় দাড়ি নাকাটিলে? No mudra nge, Bhismarupi mudra. গতিকে সিও কিবা এটা উপায় দিয়ে। মানুহৰ বেয়া নালাগে। কাৰণ nok uniform tu nara dulu nam te. Édéna, édéna. Karon uniform do nara émlo. Ngo hol eta, মই একো প্ৰতিজ্ঞা কৰা নাই। Ngo pesulle mang. Jodi donyité. সময়ৰ কোনো অভাৱ নাই। Archangel Aloleswar mamílo. Anum yamanam buari dé sin donamukap gíma. Gíma, gíma. Édé Aloleswar dé gori bokkatte. গৰি কটাৰ সমান আছিলে। যেতিয়ালৈকে 3টা বাজিব, Aloleswar dak donyi bí. Yamangé bí Aloleswar kabo. Donam kutabong émna ngoluk manob jatir biswasot. Ngolu ammém lugémmang, ngolu Mising jonojati biswas dei. Édémpé no sima sicham. Sémma bulu majjao ko baras ko noccaula. Sémma bulu ratpu papula binda tubla tubla. Laiyamé parke dungkubo. Odokké kina Pulin Patir নামেৰে এই অচেতনটো গ্ৰহণ কৰিবলৈ মই বাধ্যতা তেওঁক অনুৰোধ কৰিছোঁ। বিশেষ অনুৰোধ। অনুৰোধ কি কয়? একেটা। এই অনুৰোধটো মোক আজি উত্তৰ দিয়ক। উত্তৰটো দিয়ক। Onurud dém ngo okodém iyén. Karon médír mésong takam dé sé kongkuangam balla dunéna. Mindubo. Sehetu ngok namur sé nok Obonori Kolabari olop gíla nom nugyo humada. Ngok moko asum letun. Ngok soglo somun duna. Nokét kamara. No okolokké dukan, oko sangké kidak nok. Talengké jayo minam malamun ngo ham toyu hulletang. Supak kongkuang badungomun. Prothom ain katiso. Minmangai da. Minmangai da. Odok légangamun ngo sém toyala dungan. Odokké moha moha Bharat Buronji, Okhom Buronji, apudém kadung namur kannong kídídé mala gutei prithibi sém dokolla dungan. Odému baba okola jegai me samgilla jemnamun ngo mojut kamur kayar to goru bebar mogela ipabongom ne tol dungan. Kadone maina aloi gudu je amtone mete daune Gubin buda naile. Dei. Bonggual mo bolo. Oje Prodip gam ka bura ekoloi mo de dodachun jad de. Paikana lo bulla. Nongolang koki josangge kula mitir belem ket bunna. Ami potolong dopsongge motennik bi pangkang. Ketpule tai dokom johalangkun. Lembin. Dodanna, dodanna le upotop. Napadok yullen kadokup dolan jat. Edém ngonyi ganyém kabegyémílo yirdang nena. Pulin mé kabegyémílo. Ole makpan ne ke gudu dokap gudu de. Émbil ngonyi ganya genggup dogela. Odo ngar ngar amda oyup gel gípak dokunen. Oronga akka da sol kam ne kudu da akke pobom bi dokun. Édém bila molo okai olo noga arama mokoi mu tapot kebom na keblen bom na kul bompak bikang kun bikang. Noga aram. Égole bo isap la kadungku. Yo wa katoma. Karam katokuma. Sé mada oro Lakhimpur lokké dé imamulo ino ima. Édé nogaram. Nogaram. Okai kogi monam aluminium. Édé electric tar lekkem édé aluminium okayém bidagatu. Ém dopso ritge ritge lelebulo yumral modak. Ale kanaram dém. Édém aru olok aru Boginodi okai pobom bilangkula. Buar mabong. Okai bom yam. Okai bom takbone na. Bu édé ekoloi bo kamule émpai kinsu eku bo tanmuloi. Buar mabong topen. Molo aram dém isap dagol abor ko kaman. Alekan aram dok. Odom bui mamul cha koini mang. Buar, buar émna. Ogolok pala yekun. Lungire ame bolo okai le keptak sul. So ale pongkep so. Ale pongkep so okai ge la tayelu nampigel dasar ge glen kangkuda. Noksang idung émna. Oloka gari ké ko yobaluk ge, ku seat ké ko yobaluk ge la oloka lungi dé aha bilat ka ko ge lutar sugel gol. Duglang ulla du kaha du aram dé kama. Sida bikko so. Dhemaji so. Pulin Patir bí Bosora. Dei. Ngokkémpé akon kémpé college koin poritoma. Aru édémpé school college losin studies katomang. Gyan dé aipé bisamné saloni kom nang mangkang. Dei. Édém pirak do sé tani sé. Ngo enekua eta leading shot gugo bola. Kai Pulina darap to. Yum ngak sul duyok darap to. Édémpéna sé ngo nitom ko mokola জনপ্ৰিয়তাটো গোটেই পৃথিৱীৰ সমাজৰ লগত চিনাকি সূত্ৰে ngolu édémpé চা-চিনাকি আছো। আচ্ছা। নিতান্তই সত্য দেই। Odokké ngolum yam abu yané abuné kérayélumpé. Prodip Gam émnam tani dungai. Bokulguri tokko. Tani dé mastor kidakanna. Bísin ngolum kalula. Yawa, yawa, konta ko. School do dugda ko ngolum asinang okap kuda. Yawa, yawa, ngolu siné, bím kamap dula mala dugla kuda kai. Édémpé dukpélé kamun sukang. এক সময়ৰ বসন্ত দেই। Édé সময় arang kídídok asinang olot sé. Aropé iné Pulin ngo kapil mitpanna duyen. Émna silo ngo asinang ola mingmokoi kangképé. Agom ko tatképé, gomuk ko tatképé. Émna Dilip tait mé gíbola. Asipak bí yamong émmang nati putiyém kabekdung. আচাৰ্য buluk okai kure ব্যৱহাৰ পাতি বেয়া নহয়। আৰু সৃষ্টি হ'ব কামনা কৰিছোঁ, ai. Buluk yamong émmalo উন্নতি সাধক স্বীকাৰ কৰিব পাৰিব, গ্ৰহণ কৰিব। হয়, হয়। হয়। Supak mun. Ngok kodo guna har denga lage. Yo, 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 yo. Rokom malokol no nitom ko maluk molen tungo, alen tuna. Émdak tuna. Ngolukké opan tani turlo dé nitom sé dei. Aru amil gíkin mané lok nitom. Lengkodéna monumotik barié. Atar tonna lengkodéna monumotik barié. Jara dungai paglié dewai magdok donam alié. Akona sak gíkum gípal kabil dungai dege. Nuradanna dopak bito kokto gerang ege. Oi. Hei, hei, ya, hei. Bundarup rula menge oino kolok gítungai. Bundarup rula menge oino kodop gítungai. Monumotik koktok barit yumrang aput tapadung. Lésusul ngo kétabdan kang pétapang né tapakdung. Oi. Ya, ya, hey. Odok uttor dém Pulin Patir kai. Ngo édém lugemang bím aru banyik mopo moto. Oh, sa aru banyik ko. Lékén itam ko Gobin kai. Oi nok dolung oi. Kekoné lé ngok dolung kekoné. Oi nok dolung kekoné lé ngok dolung kekoné. Asém singkol gíposin ngo alé lébung lébagé. Don gulik doradungai dukal kato miladung. Gílang kémna ludagai ngom utkal kato yubladung. Gadu dulum raksang kodé pakum pakpal pabíkdung. Gadu dulum raksang kodé pakum pakpal pabíkdung. Oi nok kodop gítoném na bangko gardo tabíkdung. Oi. Haiya, haiya, hei. Na okolong ngo upang mo, mo yak. Emergency really dukulamang. Édém do rukal kama lupoto pé. Mami pomoto. Ruluk to bone. Ruluk jo. Mang mada. Yumit poto kupon. Yumit. Yumrang mani muniya manam ajonang alak tare gomnanena. Yumrang mani muniya manam ajonang alak tare gomnanena. Oi nok bina maya demenam ajonang asin tare gomnanena. Botenanam kopa mula jono lul sayo. Ngoke boino gepa mula migagom tayo, ga migagom tayo. Oko jadan moko rang menam ajon ase talal dugla dangne. Oko jadan moko rang menam ajon ase talal dugla dangne. Kapinu lenga sinan menam ajonang oino memap tula dangne. Botenanam kopa mula jono lulu sayo. Ngoke boino gepa mula migagom tayo, ga migagom tayo. Aiye silo lékopa dunggela nitom banyoko tombidung. Kaiya nonye méjudubo na mésurang ni? Méjuma ko. Méjuma. Pulin kai bíka? Bí méjuka bo. Sekai dawai kindang ne méjumanam kusere, méjumanam kusere, édé majok dolgel ngoya meme tele dongke kaye. Nowi ngoya halumalang, legat gelang malang. Mayum gepel tela dung supa koino koldoroi. Asinang onam sem pabat pigel moyamul, pabat pidom moyamul, nombi najak sak bigel, dojon chula doke paye. Nowi ngoya halumalang, legat gelang malang. Koyub gepul tela dung supa koino koldoroi. Hai. Koka dolu kinchumadut ngangong tuto. Yuma asin oya melo kabla kabla gedo. Yumdeng airayem yomanga sot modo. Yobu anglil dom nyamulu. Totom boko ko sudo. Amanayam purbido bungum. Amanayam purbido. Domur topo sutkanna bungum. Leke doyung kubido. Tatok gordo do bokok sugel. Aboyam nanido. Yoma asin oye melo kabla kabla gedo. Jun dhone junalite torabotik chai. Hati poti chiki miki nachi nachi jai. Édé gan dok. Dhonnobad. Ngo tatbola mébola. কাৰণ মোক হৃদয়ত যেতিয়া খুন্দা মাৰিছে, সেইকাৰণে এইটোৰ ওপৰত ngo, are ngo Mising transfer ilamayéné émna ngo aum ahula, তেতিয়াই 1981তে ngo এইটো ট্ৰেন্সফাৰ কৰি দিলোঁ। তেতিয়া তুমি গাওঁতে আমি বহুত আনন্দিত হৈছিলোঁ। গীতটো যে এনেকুৱা এটা Ngo এইটো কাৰণে মই গীতটো kaidém kinma. Are? Édé gan dok scale dém no kinma. Karon bulu bulu majot bo bol tale bo. Tale bo dik je. Bul tale bo dik je farak kui no kinma. Burbok dang no. Dei, ek nombor burbok bo. Sém aromboni so. Jun dhone junalite torabotik chai. Hati poti. তুমি বুৰ্বকে কোৱা নাই। এইটো নাই হোৱা, নাই হোৱা। নাই হোৱা, তুমি একো নাজানে। Second. Aka kore dém jengke kano. Aka kore dém jengke kano. Aka kore dém jengke kano. Ngok kangkisa nok. Nok jitu yabung koki uccharon ne ami de. Are, se composer. Kolo composer. Ur, ur. Ne. Tal. Tanyom no sul duna de. Luiri bule jempe Sosidor bu lula le ketap la dung. Kap no luiriyen ngom. Pamsar pun itu mo kai su dung na radio to gan tekap gitu. Nokko de um molo. No isor bu gepa hudor no to. Tayela mana. Tayela mana kaya peurang ampa ul duna ami de. No alu de mada ngokko se. Urtu to direct maikar. Sutkan bimuna ami mal dungai. Dei, maikar. Nokko de এইটো নহয় নহয়। নিজক এনেই যচাই নাথাকিবা। দেই, স্কেল কিহৰ স্কেল পাহৰিবলে? Nomba luir pemna chesta epon. Karon no ngom adoli ara koin kinban maje. Adoli ara koin no kinban ma. No kodem no ako ngom lupom na mon. অ, বয়সত ডাঙৰ। এইটো মানি লৈছো। বয়সটো ডাঙৰ বুলি মোৰ বাপুকি লগৰ। কিন্তু no গীতৰ ক্ষেত্ৰত, সুৰৰ ক্ষেত্ৰত লুকাই পোৱা নকো একো হেৰি নাই। No kepum sudah kita jadi no gan tatpum mola mamlo, তোমাৰ অবিহনে মই অপৰাধী হ'ব। No sukkanya gom no jampa jutto. Oporade bong. Supak boi. Ai jampa jutto de mosa to. Supak ei oporade bong. Kai nom tani kisa ludang mujudubo, mujudubo. Ngo mujumanam kusere demai kinne debong. Sag ludang. Menjek de mujul kabiye nara tortul dumalang. Kingkungai lamang. Kirrob lo ungam kichaiye mal. Ngokké lupanam do édé, আৱেগিকভাৱে Kolu যদিও kolu যে আকস্মিক hob gíala ngosin ei প্ৰস্তুতি লোৱা নাছিলুং। Dilip Taid bí okoi paper rokkai dangang kahong, bemar rokkai dangang kahong. Olokko édé, édé dauna Gobin main gíbotak etke etkul. Doguman tappom pitna udém. Olokka ngo okoin lukko kamala. Madir masolo okoi sa hémpin jaja rubbam donkun donbun gela odok ngo jaja tatbom kau. Ngo lubidung ngo dopsong kumang. Ajiram gíkumang. Aru jibon so ngo além gíl dokumang. Kaino algi kore jela jela oyém kabdungai. Ngo goru rakhi kodopak kabdungai. Odung ngo, asin madir masoye mílo. Donyi Polo no karsin kardano imarun. Aina ingom runanu. Misém lugela barion barmadung iyam tenano na ajindonano. Édém bohin ngo momanka, এনেকে বহুত প্ৰায় 11 বাৰ মান ngo kai cassette ika। কিন্তু এইবোৰ এতিয়া শুংসূত্ৰ নাইকিয়া হ'ল, একো নাই। Kodok buluk bakuli jakuli ba purunang cassette in ngok perarangél dung. Édém bulum mankom itokumang simjir, আজিকালি আধুনিক যুগৰ কিবা কিবি হৈ গ'ল। Maurém pijagre chowar kapoba jene tene. Urom posum kudunga. Bol ajau kam siye abo. Bol condition dém oka idung dém bala erkep kamala alot alot kat pongka. Tito petang kabduna yum dangai rido. Yum dangai rido. Oino masino duna susangai richo. Ngo susangai richo. Yum dangai rido. Yum dangai rido. Susangai richo, ngo susangai richo. Tito petang kabduna yum dangai rido, yum dangai rido. Oino masino duna susangai richo, susangai richo. Yum dangai rido, yum dangai rido. Yum dangai rido, ngo yum dangai rido. O koloi no dunggela, o koloi no gígela, ajinang momodu. Oinong longe lunam, nokké bera kanam, oinong longe lunam, nokké bera kanam, ajinang momoduna yum dangai rido. Oi, yum dangai rido, yum dangai rido. Yum dangai rido, yum dangai rido. Tito petang kabduna yum dangai rido, yum dangai rido. Popagiayan mit pandune, oye gadu, dewoi popidem, atar jolen nayan namde. Popaktoton mitpanduni, oye sepagoi, aina pagrigdo, noung mongela dunamde. No sino yamímbíré, ngo sino yayameya. No sino yamímbíré, ngo sino yayameya. Nola ngo kamamílo, yogi malang Mising réngamsok. Gumrak somané, hai, Ali Lígangé, gumrak somané. Ali Lígangé, gumrak somané. Ito patangkam duné yum dangai rido, yum dangai rido. Oino masino duné sísangai riso, ngo sísangai riso. Yum dangai rido, yum dangai rido. Yum dangai rido, yum dangai rido.